Horas madihita saluhutna. Ala naung dibaninata do konsep ma si hatana saunari. Asa perjulu majuinata pasahato konsep nanya deh. Pinasa ma tuinata. Horas. Shalom. Horas madihita saluhutna. Mulai ate madituhata boi mardalan denggan ulaon temu pisah sadarion. Jala mulai ate madituhan boi hami mengunjungi periodisasi pelayanan sebagai preses di tonga-tonga di distrik Sapulusia Bekasi. Mulai ate mantu amang padita riwato silaban nang paborhaton hami nang tusude dongan full timer na dong di distrik dohot sude di Huria Ganup tarlumobi ma diaka dongaku pardihuta mulai ate di parsaurata tenyang dinoku amoku tung luar biasa do denggani parsaurata taniakon hami amanginang asabui terus di bagasan haseaton dina mandalani sude pelayanan mohon maaf di sude aka hahurangan pasti doa dong hahurangan di pakatayon disikap mapon hamu mahami asa boy hami tulus mangulahon di sude pelayanan jala dohonokuma tuhatama manggonggomihi saluhutna diaka parnguluota diaka keluarga dohot di sude pelayanata tatiop ma tuhani jala ta ihuton ma aka podanai gak ada yang sia-sia yang kita lakukan di dalam Tuhan songonima hata partadingan sian au mulai ate madihita sude Tuhata memberkati horas ma Horas madihita. Sebetulnya nak kini doho do anak siakangani. Alaima kemampuan na hudul agabi perjulo ramulak. Guara si Yosef, Jalauma Anggina si Gracio. Mauliate ma di Parsaurata, di Padita Silaban, mauliate di Jamita, dohot haradion, laho mangulahon, acara paborhaton, dohot mangujakkon preses sadarion. Sudia kadongan Padita, full timer nadong di distrikon, nabuy kita rap dohot keluarga, sooni nanga kekategorial. Isod do ketua BPD huida. Mulai ate di ketua BPD ya teh. Luar biasa, tepuk tangan jo tuinang ketua. Mulai ate nang di ketua lansia. Amak silitonga. Atik pe nang lansion. Setorus do semangat nyo poso. Lausoni do hotak kadongan na. Soni madang dia ka kategorial na asing. Opat tahu kami mengula sebagai preses di distrik kon, mau lihat disambutan dukungan na luar biasa. Alani hobar tu haputusan ni pimpinan ni HKBP, berhamahami madapoton ulau pakubasio te baru di Cirebon. Sudi itu kita menada Cirebon. Tulu jommai sia Jakarta, 21 jommai tu Bandung. Jai jono goi alai bui gabilam dahu. Ima nau denggan pinikiran ni HKBP inganan nami sebagai mantan preses. Jala memang itu HKBP kesalahan terbesar adalah berbeda. Apalagi musitelu. Sinak ibadah di Cirebon. Mau lihat ma tepuk tangan ma tu HKBP.
Medo. Jala au do honokku do sebagai padita au ikolas do rohakku lau tu si. Ubalga do tohonak kapaditauku sian kajabatan-jabatan na adong di HKBP. Alani mauliate ma tangya ko kamu na mahami makubasi di sadu. Alai tanggal siap yau di ujakko di sadu. Tonggo bisuk ngi HKBP asa jolo martangiang jogudak presesi baru masuk musa itu huria inarohanat to. Je memang daudo pikiran di pimpinan tanwaeng mangadu akan adu menggat di huriai. Saya jolo dibayar dopat ditanai jolo godang martangiang baru pe asa ibongoti huria si hubasan nai. Teputanga matong alani. Jadi saya hudok matu inat tahun anggota lumingguan martangiang majohita terus dagumudang dan ikuteh. Asa benar-benar siat tangiang di ulahu ni. Tangiang ko kamu nama sehat tamilau tu sedu, basehat tong mulak mang na tu dia muse. Alai manang namo hampe. Itulah cara Tuhan yang terbaik. Hidup anda apalah jong-jongon anak kon. Iko maret de dun banan non. Medo. Jadi rori mana mandok. Memang Pak mulutelu HKBP na daudo yang ananna ido nikut ibana ido. Jala luar biasa do ibana bui menganalisa irupani. Jadi ido anahaba niku ido. Jadi alani kemarin di ibana non khobar tusi give thanks. Ido to ibana to ido. Apapun harus bersyukur. Alai husukum ma. Olo do hopadita haduan niku. Angko sonaria lusna unang mazubah. Ini mana do? Tonggo bisuki. Itu. Mauliate manang di huria rawa lubon. Omma huria no burzu di Portibion. Ala isod do umar huria. Jala memang dangulu ala hopa borhanau. Ala hol rohana terus. Alayatik pesongoni anon dukosai marminggo di tanami ala nak pidda doau itor pahaluar mah surat piddaku toksiano jala ido tikosna dakya huloas eskakku gabe surat piddaku. SK itu adalah tugas penempatan sebagai pendeta parhuriaon ikon do jaloku sebagai ruas ni huriau. Molo adong iuran namin na sotargarar jalo kamu tu inata. Asa boyan no jelas surak-surak na tu sedu. Ate. Mauliate ma. Apalagi di parsaurata di tikion. Hiraina marana bui hupasahat ate. Asa unak pagajaku. Mauliate ma di proses tanay baru. Tepuk tangan ma tu proses. Au dohonokku do na poso ni debata na pinili ni debata do. Maka siapapun menjadi preses di sini tolong sudi ruas ni distrikon jangan setengah hati, jangan mau main media dan itu tidak baik. Pasahat nebagasar rohani. Dangan dong jol mana sikop. Alani tajalo ma preses tau. Hutad da doha musudi. Au ma padita ni HKBP na umanad da sudi bekasio. Alani mangidu au di bagasan ilik ni roha. Urubihamu preses tau. Preses ni HKBP itu. Selamat datang ma presesi. Akan naburju de so. Tangi bere koto pak menainak ini kan. Anggo siat topak bo sudah bo. Siar roha pesoni do na do ada bola beda do. Pos marohani presesi do tinang ade. Apalagi dia ke senior, anggo kok titik butuh presesi dah. Ngahu titik beda. Saya mau si doktu au ikut titipom do preses nam itu preses Henry dah. Hape ngahu dok uburju do preses Henry sianau nganiku.
alau do pe pareses da salilingon, sadia itong kopiau no burju. Ngai sobe, tepuk tangan matu akan pensiun. Horas, Tuhan memberkati.